Welcome back to the channel. My name is Nana Gameco, and welcome back to more of Our World Has Ended. In the last video, Reiji, Iruka, and Owari-san escape into the new world to rescue Reina, as well as the girls join up with them. Now, and in this one, they finally reach the terminal. Let's see where this goes now. Once out of the dungeon, we arrive at the underground terminal. There we found Reina-san bound in some strange-looking rings of light, and a man standing beside her. It was the Obscenity Man. ようこそ! Judgment 7の諸君! 随分と早かったではないか! さすがはあの迷宮を作ったゲーム会社のスタッフなだけのことはあるな! He speaks in his usual warped voice. Reina! The two call out to her, and Reina-san responds with desperation. みんな、ダメ!これは罠よ! She struggles, but is unable to break free of the ring. 無駄だよ!君の管理者権限はランク2に降格した。どんなことをしてもその拘束から逃れることはできない。 She grits her teeth. それにしても、のこのことやってくるとはな。罠だと気づいていたのではないか? むろん、だがジャッジメント7の仲間が囚われているのだ。たとえ罠だとしても、助けに来ないわけがなかろう! 待っていろ、レイナ。 すぐに猥褻男を倒して拘束を解いてやる。 行くぞ! ワールドプラス、起動! Orison activates the app again. Most of the items we used at the Sendoji were pretty useless. However, but Tatiana's impudent princess took care of a lot of the men in black. Asuna-san, Sinny man suffer. Take cover when Asuna-san starts singing, we won't end up hurt. We should be able to beat him now. However, no matter how long we wait, we don't get our items. アイテムが出てこないよ! まさか、こんな時にバグ? おい、タニチカ、ちゃんと実装してくれたんだろうね。 当たり前なのだ! タニはそんな初歩的なミスなんてしないのだ! As we stand there in confusion, Obsidian Man stifles a laugh. 現在、アカシックサーバーと君たちの事務所のサーバーとはリンク状態にある。つまり、君たちのサーバーに干渉し、プログラムの起動を阻止するなど、造作もないことだ。さすがに処理が早いな。 Orison clicks his tongue. Without World Plus, we don't have any other weapon. こうなったら肉弾戦よ! Orison runs towards him. With a roar, she throws a palm strike in his direction. If Sinuman dodges it with a spin to the side, he launches a powerful roundhouse kick to her adamant, launching her back to the side. Miyabi-san! Are you okay? Holding her stomach, Miyabi-san gets up again. Miyabi-san. 一度も私に勝てなかったことを忘れたのか?え?ヤビさん、ギャグ。嘘でしょ?まさか。まさか。鈍い君でもようやく気づいたようだね。ナビ君。I only know one person who calls her that. 出口さん、なの? Oh, Jesus, fuck! That covers the city man's body. He's then replaced by someone we all know. その通りだよ. It's Shiro Deguchi, the same DIH agent who gave us Gakame and Kuriyama's cafe. DIH の捜査官である出口さんが! ナビ君, 君は大きな勘違いをしている. 君は私のことを13件に潜入している DIH の捜査官だと思っていただろう. 実際はその逆なんだ. 私は DIH に潜入している13件の工作員なんだよ。 So he's a double agent. I've only seen those in foreign movies. そうか、そういうことだったのか。 Orison is strangely calm about this. 世界、どういうことだ? 前回新世界に来た時、猥褻男が言っていただろう。レーナの圧縮データは、うちの社内サーバーに隠れていると。あ、ターニャも分かったぞ。猥褻男は、レーナが新世界に現れるのは
ジャッジメント7のサーバーとアカシックが接続状態の時だけと、つまりレーナのデータを手に入れるためにターニャたちは新世界に来させられたということなのだ。そう、そして俺たちがあの時新世界に来るきっかけとなったのは、出口さんに少女 A を探すように言われたから。その通りだ。私は DIH の肩書きを利用し、君たちがアカシックにログインするように仕向けた。レイジ君、君が街中で黒服に襲撃されたのも私が仕組んだことなのだよ。このまま事態を放置していては危険だと思わせるためにね。It was all planned out by Deguchi-san. I'm sure that sending Miyabi-san and I to Cafe Exit while you stayed behind was also part of the plan. だが、なぜ再び我が輩たちをこの世界に呼び寄せたのだ。前回は我々の社内サーバーから一例のデータをサルベージするという目的があったが、それは果たされたのではないか。ああ、君たちがログインしてくれたおかげで無事に一ノ瀬レイナの人格データを回収することができた。だがもう一つ、君たちには協力してもらいたいことがあるんだ。He snaps his fingers. Two large monitors appear on his sides. One shows the inside of Cafe Exit, shows the Judgment 7 meeting space. We're all there unconscious and our NWGs. Exit, there's Kijuchi and Yabi-san. 何をするつもり？何？君たちにはここで死んでもらおうと思ってね。His tone is light as if we're having idle chat. 以前この世界で殺した時はまんまと生き返られてしまったからね。今度は現実世界で確実な死を与えてあげよう。Last time Uker-san died once, then came back to life. From a certain perspective, it looked like some cheap comedy routine. Death in this world didn't seem necessary.Death in the real world. However, death in the real world definitely meant death in this world. Situation, while we are linked to this world, real bodies are completely defenseless. After all, we have no means of awakening on our own. Tanya たち殺されちゃうのか？言うのだって嫌だよ。だってまだまだ食べてないブレンドかき氷がたくさんあるんだもん。我が輩よ、目覚めるのだ。さあ、我が輩よ。Erika-san desperately tries to wake.His real self is. That's something that can be done with just a shot. 終わり。何か方法はないの？変態。あんたうちの代表でしょ？さっさとどうにかしなさいよ。Atsui-san and Asuo-san turn to Owari-san. He grinds his teeth wordlessly. See, there's nothing he can do about this. やめて！やめなさい！せめて、せめてみんなだけは！ジャッジメント7をこの場に呼び寄せた時点で。君の役目は終わっている。先にここから消えてもらおうか。Rina-san suddenly quits resisting, frozen in place. So? Her body starts to vanish. Ichirei! Rina! Rina! Ichirei! Rina-san! Ichirei! Rina-san!I would call after her, but it's in vain. Her body completely vanishes. The light ring binds her loose purpose and disappears. さて、やかましいものもいなくなったことだし、遠慮なく仕事をさせてもらおうか。出口さん、あなたも仮想世界にいるのに、どうやって現実世界の私たちに危害を加えられるというのよ。Her incendiary remark makes Deguchi-san grin. 現実世界ってのは便利でね。金さえ払えば何でもやってくれる奴らがいるんだよ。Suddenly a shady person shows up each of the monitors. They both have guns in hand. As the one at Cafe Exit aims, Miyabi, Zan, we all shake in terror. そっか。そうよね。そんな簡単な方法があったのね。Oh my god, I don't think I can watch. There's no power in her tone. She then faces us. ごめんね。こんなことになっちゃって。The gun fires, Sen's body lifelessly collapses and a pool of blood starts
right up beneath her. Then with a jerk, the Miyori-san here in the real world collapses as well. Miyori-san! Miyori-san! My echoing shout goes unanswered, your body scatters into light. As the son belatedly screams, Sugiwa Judgment 7 no shogun. The bastard looks at us clearly elated. 安心したまえ。君たちがここで死んだとしても、君たちの名前は後世まで語り継がれることだろう。そう、世紀のサイバーテロの実行犯としてな。それは、一体どういうことだ？ I don't know if he's trying to buy time, but Warrior-san makes a stern expression and asks that. 私たち13件の目的が大規模なサイバーテロだということは、うすうす感づいているだろう。その内容は、君たちの作ろうとしていた、ワールドエンドヘブンになぞらえたものとなる首都消滅、そのシナリオが現実となり、その実行犯として罪をかぶるのが君たちジャッジメントセブンだ。 I feel sick you guys. The world in World End Heaven, JK aka the Judgment Knights, plan to eradicate the capital. And as absurd as it sounds, it looks like the GuccciLab 13 is planning exactly that. 我が輩たちの企画をパクるつもりか。あんな荒唐無稽な計画が実行できるはずがないだろう。 You're in no position to see that, Erika-san. But you're right, the plot you just told us about was way too unrealistic to have in a reality. ところがそうでもないんだ。実現の目処は立っている。いや、もう始まっていると言っても過言ではないだろう。君たちも知っているはずだ。突然目撃されるようになった。JK マークの存在は。Well, it's true that they implied the beginning of the scenario that ends the destruction of Tokyo. He's not joking either. I can tell that he and his lab 13 are completely serious about this. They're actually planning to use missiles to wipe out Tokyo off the face of the earth. And the sin will be ours. さて、特に順番は指定しなかったからな。誰からなのかはお楽しみだよ。The first one.The aim that was Erika-san. どうして我が輩が。やめろ。Warrior-san shouts. なぜ。俺たちが殺されなければならない。テロ計画だかなんだか知らないが、俺たちにその妨害ができるはずがないだろう。無論、最初は殺すつもりはなかったんだがね。自慢のカレーを気に入ってくれた君たちを殺すのは、さすがの私でも気が引けるというものだよ。それに我々の目的はあくまで一ノ瀬玲奈の仮想人格データだったからね。それさえ回収できれば君たちに用はなかった。だが君たちは13件の情報を知りすぎてしまった。いや、知ろうとしすぎた。開けてはいけないパンドラの箱を開け、ここに来たのだろう。それがあのイグジットのディレクトリか。俺たちが13件に立てつくかどうかを試したというわけだな。君たちが見てしまったあの画像ファイル、あれに刻まれていたコードを覚えているかね。あのコードを見た者がアカシックにログインすると、その記憶データを認識してアラートを発するという優れものなのだよ。君たちはハッキングの痕跡を消すことはできても、自分の視覚から刻まれてしまった記憶情報までは消すことはできないだろう。そんな、つまりあのファイルを見てしまったから我が輩たちは殺されるというのか。その通りだよ。好奇心は猫を殺すというが、人も殺すのだ。これでも選択の余地は与えてやったつもりだがね。それにしてもダメだろう。7人中4人もあれを見てしまっては連帯責任だよ。このまま返すわけにはいかなくなってしまった。君たちには物理的な力はなくとも、我々にとって不利益な存在になる可能性が大いにあると判断された。そういう目は早めに積んでおかねばならないのだよ。そんな。
Orison's eyes are full of despair. すまないな、世界。Oh, please let the thing check them already. あのファイルを、全部、全部俺のせいだ。すまないみんな。ごめん、ごめん、ごめん。こんなことになるなんて。違う。お前のせいじゃない。あれは俺の。I think he's saying something.Gunshot resounds. Sam's real body collapses. Oh, I can't fucking watch this, guys. I am fucking. Oh, oh, I am hurting. Iruka. Orson sends his hand to where Sam just was. The light starts, so representing his life. Oh, there. Oh God. Oh.さて、次は誰だろうか。I like, oh, like, I'm gonna cry fucking hard. I look at the meeting space and realize the one, the gun was pointed next was the worry son. He's not saying anything, not showing any resistance. Stands in place, completely dumbfounded. I get fucking crying.As a figure pulls the trigger, Orison remained silent until the end. Uso, 何かの悪い夢よね。ねえ、誰か夢って言ってよ。Her sad voice pierces my ears as no one can say anything.Mother just told us everything there was to know. In the real world, move. The gun is directed at Asuna. Stop! Don't worry, don't worry! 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 With tears in her eyes, Unison pleads with Deguchi. Don't worry! Asuna raises her voice at her. Don't worry, don't worry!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 ごめんね。あんたを守れなくて。ダメなお姉ちゃんで。本当にごめんね。そんなことない。そんなことないよ。Oh my god, this is, oh, this is so fucking hard to watch. 待ってくれ。浅野さんはあの画像を見てないじゃないか。見逃してくれよ。お願いだ。だから。連帯責任だと言っただろう。Oh, you're a fucking creep, aren't you? Oh my god, this is killing me, this is killing me. Oh, the bullet pierces Asuna's heart. And so Asuna's body turns to light and vanishes.Such a bad feeling about this. I bet Reiji's gonna end up being the last one. It's gonna be fucking awful. Unison wails and tries to embrace the light. Her hands pass right through. So you can see. A moment later, the figure in the real world aims at Unison and fires.Unison vanishes while calling out for Asuna-san. Once left her meet Natsuya and Tatiana. Tatiana is so scared she can't even cry anymore. She's the next target. She aims the gun. The little girl picture makes me snap. Natsuya-san, なんで殺す必要がある？そうだ。送り犬にでも閉じ込めておけばいいじゃないか。そうすればあんたたちの計画の邪魔にだってならないはずだ。むしろ役に立つかも。そうだ。命まで奪う必要ないじゃないか。だってタチアナはすごく天才なんだ。聞き分けだっていい。絶対役に立つから。Oh, お願いだから助けてやってくれよ。He responds to my desperate plea.
残念だが、少しでも情報漏洩の可能性があるものは消さねばならない。大人の世界というのは平等なのだよ。なんで。My words don't reach her, they're petite, but I turn to light, but it's just... The meeting space is a sea of blood not by now. No one's left or me, not to be found. I know, I'm just getting wet. That's so amazing, not to be found next. やめろ!もうやめてくれ!痛くる。もうやめてくれよ。もう終わりなのね。夏美さん whispers make it clear that she lost all hope. バカ、諦めるんじゃない。何か助かる方法があるはず。バカはあなたよ。この状況で手も足も出るわけがないじゃない。 She's right. Even I don't think that we can get out of this. So I don't want to accept it. I wanted to believe that believe in a miracle that it can turn this all around. エイジ、これまでありがとう。あなたが死ぬところを見ないだけ、私は幸運かもしれないわ。もしゲームみたいにやり直しができるなら、次はもうちょっとだけ自分の気持ちに素直に。Her words are cut short. The bullet pierces her. She disappears just like the rest. Because the light float above, float around it, vanish along with her very life. レイジ君、おめでとう。見事最後まで残ったよ。まあ、すぐに皆の後を追うことになるかな。ゲームオーバーだ。He stands before me proudly victorious. Back at him with all the hatred I can muster. 許さない。許さない、許さない。俺は絶対に。お前を許さない。The gun fires before I can hear his response. My own body starts to bleed and collapse to the floor. There's no pain, only despair. Moment later, my consciousness is engulfed in darkness. I'll never forgive you. Nothing remains but pure hatred, my awareness of everything around me. Ends. Our ninth chapter is ended.Oh my god. Oh! Oh, I need to fucking breathe. I need to fucking breathe. I need to fucking breathe. Oh, that really fucking killed me. Oh. The next moment, I find myself in a space with nothing in it except darkness. The most profound kind of black. I can't even see my own body. In fact, I can't even tell if I just don't see it or if I actually lost it.I'm now an existence that's nothing but a consciousness. I see, so this is death. strangely enough, I don't feel fear. There's no pain, anguish, anything bodily. All I'm feeling is regret. We all got caught in Deguchi's trap, and all of us died while being unable to do anything about it. Our thoughtlessness and imprudence.Led to the worst possible outcome. Why did it turn out like this? Why? We all just wanted to make video games. And now we're all dead. I wasn't able to save anyone. Everyone died right before my eyes. Miyabi-san, Owari-san, Uruka-san, Asuna-san, Yuna-san, Tetsu-san.
And I said, oh my god. We were all killed. I can't tell which way's up. Surrounded by black darkness, I feel like myself. An admonishment alone can crush me. A long time has passed. An eternity? A moment? I can't tell. As I lose my sense of time, I start to see a light. It's coming closer by the moment, and I soon realize that it's a girl. She approaches me like a shining angel, about to take to the afterlife. All is darkness, but she alone is lit up, as if there's a spotlight above her. She's wearing a pink cardigan on her shoulders, and I think I know her well. ここはアカシックに保存された私の記憶のデータベース。The voice was definitely Rina-san's, but her tone doesn't have much motion in it. Feels like she's talking to herself. I try to call out to her, but I can't make a single sound. Only capable of seeing, listening, and thinking. That's why, even though I don't see her face, I could conclude that she really is Rina-san, and decide to just listen to her. Interlude. Her world has started. The life of a girl. Ichinose Reina wa... Watashi wa...南房総の民宿に次女として生まれた。最初の記憶は海と空の青、そして潮風の匂い。実家のすぐ目の前には綺麗な海岸があって、窓を開ければ潮の香りが風に運ばれてくる、そんな町。その頃の私は子供だからよくわからなかったけど、実家はそんなに繁盛した民宿ではなかったのだと思う。夏以外はお客さんもあまりいなかったから、きっと多分そうなのだろう。お父さんとお母さんは夏になると忙しそうに働いていたけど、秋や冬はお客さんがあまり来ないから私と遊んでくれた。だから私は夏よりも冬の方が好きだった。お姉ちゃんとは少し年が離れていたけど、それでも仲のいい姉妹だったのだと思う。何か特別なことがあった子供時代ではないけど、今思えば、あの頃が私にとっては平穏で、自分がみんなと違うと気づいたのは、保育園に上がった頃、私は自分の目で見た風景を、すべて鮮明に、まるで写真に記録するように記憶することができた。そのことに気づいたのは、保育園の桜組の保母さんだった。保育園の壁に貼られた絵の並びが昨日までと違ったから、保母さんに聞いてみたら、風で飛ばされてしまったので、貼り直したのだと教えてくれた。レーナちゃんよく覚えているねと、保母さんは褒めてくれたけど、私は覚えていたのではなく、レーナちゃんは記憶力がいいねと言われたから、そうか、私は記憶力がいいんだと思った。それが特別すごいことだという自覚もなかった。でも、周りの大人たちが驚くのが面白かったから、自分が知っているいろいろな風景をみんなに話してあげた。例えば、街で見かけた車のナンバーや、お店の電話番号、トイレの壁のタイルの数や、本棚の絵本の並び順、民宿に来たお客さんが着ていた洋服のストライプの数、みんなも見ているはずなのに、記憶に留めようとしないことを、私は決して忘れることがなかった。それは、完全記憶能力だと、大学の先生が教えてくれた。大好きな人の顔や美しい風景を決して忘れることがない力。きっと神様からの特別なプレゼントなのだと、子供。神様は私に何でも記憶する力を与えてくれたけど、それからもう一つ、
誰にも治せない病気もくれた。それは嬉しくなかった。小学生になる前に偉いお医者さんに、私は大人になるまで生きられないだろうと言われて、泣いているお父さんとお母さんを見てしまった。その日から神様のことが嫌いになった。小学校の頃の思い出は病院の中ばかり。病院が自分の家みたいだったから、病院に来る患者さんは私にとってはお客さんみたいなものだった。他にやることもなかったから、患者さんたちの顔を覚えた。男の人、女の人、若い人、お年寄り、子供、赤ちゃん、いろんな人が私の暮らしている病院にやってきた。でもせっかく顔を覚えても、みんな退院していなくなるか、死んでしまってお別れすることになるから。そして私は病室からほとんど出ないまま小学校を卒業した。中学生になる年から北里県の付属病院に転院した。南房総の生まれた町を離れて北海道で暮らすことになった。でも病院の中はどこも同じで、違うことといえば、窓を開けてもそこには大好きだった潮風も波の音もないことくらいだった。結局中学校には一度も行くことはできなかったけど、北里県の人たちの研究を手伝う代わりに新しい治療法を受けられるというのが約束だった。だからこれで死ななくて済むんだって。DSD 計画、それが北里県の人たちの研究だった。何人もの白衣を着た科学者たちが私を取り囲んで、中学生には難しすぎる説明を熱心に話し続けた。それは人格と記憶をデジタルデータにするという研究で、私の完全記憶能力を調べることで人の記憶のメカニズムを解明できるのだと説明された。そして私が協力すれば心の病気で苦しむ多くの人たちを助けることができるとも言われた。だから実験は退屈だったけど、そんなに苦痛でもなかった。たくさんの映画を見たり、本を読んだり、音楽を聴いたり、様々な知識を手に入れたのもこの子。それは脳の働きを知る実験の一環に過ぎなかったけれど、病院という閉じた世界で生きてきた私はいつの間にか知識を蓄えることに夢中になっていた。そして科学者たちが私の頭を機械につないで、私の考えていることや知っている風景をアカシックという機械でデータにしていった。アカシックというのは、私が生まれるずっと前から研究されていた人と同じ思考能力を持った仮想の人格を作り出すための巨大なコンピュータだった。本当にそんなことができるのか半信半疑だったけど、気がつくとアカシックが作る仮想世界の中にもう一人の私が生まれていた。私みたいな顔で、私みたいな言葉で、私みたいな声で、私みたいに話す。それも私しか知らないことを話す。まるでコンピュータの中でもう一人の私が勝手に生きてるみたいで、どっちが本当の自分かわからなくなって不安になった。アカシックの中で私の偽物が成長するに従って、現実の私の体は病気でボロボロになっていた。だからあの頃の私はいつも自分の死についてばかり考えていた。明日にでも自分が死んで、このままコンピュータに心まで取られてしまうんじゃないかと考えると急に怖くなった。いつの間にか
自分が自分でないものと入れ替わって、気づいたら消えてしまうんじゃないかという恐怖。自分の心がコンピュータの中にコピーされていって、本当の私が消えても存在し続けるかもしれないという恐怖。それは、死ぬことよりも恐ろしい感覚だった。病院のベッドで寝ている自分と、コンピュータの中の自分。どっちが本当の一ノ瀬玲奈なのかわからなくなった頃、私はみんなと出会った。ジャッジメントセブン。生まれて初めてできた友達。そして仲間。私が私でいられる唯一の居場所。病気が進行して、一日の大半を何もないアカシックの仮想世界で、ただ無意味に過ごすようになった私に、生きているということを実感させてくれた人たち。きっかけは、たまたまアカシックの中にいた私が、タチアナたちのボイスチャットを聞いてしまったことだった。後で知ったことだけど、北海道の北里県にいるタチアナと、東京にいるジャッジメントセブンがボイスチャットをするときは、北里県にハッキングして、回線を解放していたらしい。その頃の私は、アカシックの一部みたいになっていたから、北里県の様々な情報にアクセスすることが簡単にできてしまった。そして、何の気なしに聞いた彼らの会話に、たわいもない雑談や、ゲームやアニメの話題、いつもつまらないことで喧嘩したり、議論したりして、他人から見たらとても無意味で、非生産的な素敵な時間。彼らがボイスチャットをしない日はひどく退屈で、時間の流れがひどく緩慢で、心が落ち着かなくて。この人たちの仲間になりたいと思うのに、多分、あの頃の私は、ジャッジメントセブンという集団に恋をし、彼らのホームページを見つけて、7人目の戦士を募集という文字をそこに見つけたとき、私は運命というものを感じた。いつ止まってもおかしくない、このポンコツな心臓が、本当に壊れてしまうんじゃないかと思うくらいに早金を打って、ドキドキが止まらなかった。今までずっと嫌いだった神様のことを抱きしめてあげたいくらいに、この奇跡に感謝した。そして、私たちは、ジャッジメントセブンは、7人になった。この人は世界くん。ジャッジメントセブンの代表で、ものすごいプログラマー。そしてとってもロマンチスト。みんなからは変態と呼ばれてるけど、私は普通に天才だと思う。世界くんは天才になろうと思って天才になった努力の人。世界くんと出会って知ったことは、人から理解されない天才が変態と呼ばれるってことだ。だから私は世界くんの理解者になりたいと思った。この人はイルカくん。とても真面目で面白い人。いつも私のことを笑わせてくれる。みんなから中二って言われてるけど、中学校にちゃんと通えていない私には、中二の彼だって立派な先輩だった。中二先輩だ。みんな誤解しているけど、彼の作る世界観はとてもすごい。誰かのためじゃなく、自分のためだけに何かを生み出せる人。そんな人をイルカくん以外に私は知らない。この人は浅野。とても可愛らしい素敵な女性。とても純粋で、とてもキラキラしている。もしも彼女が本当に残念な人なのだとしたら、私なんてただの残骸に過ぎない。浅野を見てると、そう思わずにはいられない。誰よりも弱いはずなのに、誰よりも強くあろうとする。浅野は、私にとって理想の女性だ。私が男の子だったら、きっと彼女に恋しただろう。この子は言うの。
とても明るくて元気で優しい子。でも人に優しすぎるから自分に優しくできない。そのことが時々たまらなく心配になる。もっと自分を大切にすればいいのにって思うのは、いつも周りのことばかり気にかけているから、いつだって自分よりも他人を優先してしまう。わがままな私と違ってみんなから愛されるすごい人だ。この子はタチアナ。世界くんが努力の天才だとしたら、タチアナは生まれつきの天才。天が与えた才能を持っている神様に愛された子。でも神様は残酷だから、タチアナには同情してしまう。この子が見ている世界はきっと誰にも理解できない。誰もが当たり前のように息をして、心臓が鼓動するように、タチアナはこの世のあらゆる事象を数値化して演算してしまう。それはこの世界のありのままを見てしまう力だから。オブラートに包まれていない薬のように、この世界はタチアナには苦くて苦しいもののはずだ。そして夏美、とても素直な子。私は夏美がたまに見せてくれる笑顔がとても好きだった。無口で人見知りで決して多くを語らないけど、そんな彼女が紡ぐ言葉は宝石のように貴重だ。他のみんなは夏美が私に冗談を言ったり笑いかけるのを意外だと言うけど、私にとって夏美は素直で何でも話せる一番の親友だ。これがジャッジメントセブン。私が手に入れた本当の宝物。絶対に失いたくない大切な記憶。ずっと彼らと一緒の時間が続けばいいと夢見ていた。でもやっぱりそれはただの夢で、永遠なんてないことを私は知っていた。シンクロダイブが完成して次のゲームを作り始めた頃、私は悟ってしまった。ゲーム作りに没頭して無理をしたせいかもしれない。その頃の私はアカシックに接続された付属品のような状態だった。もう長くないということはお医者さんに言われなくとも知っていた。アカシックの中で自分の医療データにアクセスしたからだ。そして私の寿命を知ったであろうお姉ちゃんが、ジャッジメントセブンのみんなを北海道に呼ぼうとしてくれたけど、私はそれは断った。これでも女の子だ。こんなボロボロの姿を大好きなみんなに見せたくなんてなかった。それにこれまでずっと隠していた病気のことを今更告白されたところで、みんなだって迷惑に決まってる。どうせみんなに会えないということは最初から分かっていたのだから、これ以上の幸せを望んだらきっと罰が当たる。そう思うことにして、ただひたすら耐えた。昔から我慢したり諦めるのには慣れているから。そして自分が今どこにいて、生きているのか、死んでいるのか、本当の自分なのか、データ化された人格なのか、何もかもがあやふやになり始めた頃、私は知ってしまった。自分の記憶を、心を、魂を仮想世界に投影している、このアカシックという機械が、それは、北里犬の中でも一部の人しか知らない存在。13犬という秘密の研究機関による極秘の計画だった。BSD 計画の本当の目的は、医療でも、福祉でも、ましてや心の病気で苦しむ人を救済することでもなく、記憶や人格という、人の魂とも言うべき形のない存在をデジタルデータ化することで、永遠に終わることのない仮想の命を手に入れようとする禁断の研究。さらに仮想の世界から現実の世界に干渉することで、
一部の権力者たちが永遠に人類を支配するという管理された統一世界を作ること。そんな絵空ごとのために私の記憶は利用された。そして何よりも恐ろしいのは、たとえ私が死んでもデータ化された私の人格が彼らの計画に永遠に利用され続けるという事実。データ化された私の仮想人格がアカシックを管理し、彼らの計画を実行するシステムの中枢となる一ノ瀬レイナというサンプルの全てがデータ化されたことで、彼らの目的はすでに達せられていた。だから死にかけている私という本体には、彼らにとって私は大事なおもちゃを取り出した後の空き箱のような存在。彼らの関心はすでにデータ化された私にしかなかった。だから私は自分の命が、意志があるうちに、このアカシックから自分の人格データを逃がす必要があった。まだ私自身にアカシックの管理者権限があるうちに、私に残された時間はタチアナと世界君たちのデータ通信に紛れ込ませて、私の仮想人格データの一部をジャッジメント7のサーバーへと移動させた。13件の科学者たちにバレないように、少しずつ世界で一番安全な場所へデータを紛れ込ませた。私が生きている限りは消えた仮想人格の部分を私自身で補うことができるはずだ。でも私が死ねば、アカシック内に残されたデータだけではその機能は完全には稼働しなくなる。私が死ねば彼らの計画も白紙へと帰る。それくらいしか彼らの計画を阻止する手段が。そして2016年12月23日、クリスマスもクリスマスイブも待たずして、現実の私と仮想世界の私は死んだ。みんなとのクリスマスパーティーの約束、ま、でも私が死んだことでアカシックの機能も部分的に死んで、どうしてこんなことになっちゃったのかな。ごめんね、みんなを巻き込んでしまって。でもこれで本当に終わるから、そしてまた始まるから。大丈夫、あなたたちの世界はまだ終わっていないから。Following that light, my world was engulfed by darkness once again. Chapter 10. Our world has resetted. Start from... Continued. Oh my god, I'm gonna end this here fast, you guys. Please comment, like, and subscribe, and I'll see you guys next time.